Үүммүт сарсыарда эрэли түстээтин күндү көрөөччүлэрбит Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания саҥа күн биэриитин саҕалыыр итиэннэ биир чаас кэриҥэ эһигини кытта бииргэ буолуохпут Дьулус Иванов уонна мин Саргылаана Горохова. Айылҕа үөрэ тыынар суугуна, чыычааҕын уйгулаах ырыата ким сүрэҕин үөрдүбэт буолуой сайыммыт чугаһыыр, айылҕабыт уһуктар, ону кытта бары бииргэ үөрэн-көтөн настроениелаах сылдьыаххайыҥ диэн биһиги биллэн турар баҕарабыт. Бүгүн күнү доҕоттор нэдиэлэ күнэ субуота уонна ыам ыйын хүрбэһис күнэ. Дьэ, оннотон элбэх киһи дьэ өрөбүл өрөбүл күн туһалаахтык атаараары былаанныы турумнуу сылдьара буолуо. Оннотон чахчы таһадьы даҕаны хайдара хылыйда. Киһи айылҕаҕа талаһара үксээтэ диэххэ сөп. Онон бу өрөбүлгүтүн үчүгэй баайтык туһалаахтык атаараргытын умнуман. Онтон үлэлии сылдьар дьоҥҥо эмиэ тон үлэ ыла буллаа дии. Үлэ ыла. Үлэлиибит бары күүскэ, бары бииргэ сомоҕолоһон туран. Онон үлэ дьол. Уонна ким үчүйдүк тыл уопсайынан хайырый ким биле өскөн хөбүлүүр үлэҕин үлэлиир буоллахтына эн үйэн тухары биир да күн үлэлиэн суоҕа диэн дьоннор этэллэр ди чахчы оттон үлэлэрин таптыыр тыктыыр дьоннор чахчы үйэлэрин тухары биир да күн үлэлээбэт эмиэ буолуохтарын сөп. Онон таптыыр идэҕитигэр үлэлиир буоллаххытына, ону сыаналаан онотон ытыктаан. Оны оскуола оҕолоругар этэбит, сөбүлүүр идэҕитигэр талыҥ экзаменнаргытыгар эһиэхэ биһиги биллэн турар ситиһиини баҕарабыт. Билигин номнуоттан бүтэһик чуранчык эмиэ тыаһаары турар, онон бу долгуйуу үгэнэ баар, экзаменнэр чугаһаатылар. Онон элбэх бу оскуоланы бүтэрээччи оҕолор дьэ ханнык идэҕэ барабын диэн кырдьык толкуйдана былаанна дьар буолуохтаахтар. Оннук. Билигин күндү көрөөччүлэрбит күн-дьыл туругун кытта сиһилии билсиэххэ, Тускул билгэтэ саҥа күн биэриигэ. Бастан туран Дьөһөгөй Айыы сылынан уонна эйэҕэс амарах майгылаах Иэйиэхсит Хотун Ыйа үүммүтүнэн эҕэрдэ буоллун. Ыам ыйын сүүрбэкки күнэ, сааскы Ньукуолун, саха киһитигэр саамай кэтэһиилээх кэм. Кыһыҥҥы хонук бүтэн, сайыҥҥы кэм үүнэр. Мутукча көҕөрөр, ньургуһун тыллар, балык ыама саҕаланар, кэҕэ этэр, көҕөн сымыыттыыр, өтөн өтөр, күөрэгэй ыллыыр. Оҕуруотчуттарга туһаайан эттэххэ, кэлэр нэдиэлэ бүтүөр диэри түүнүн тымныйар. Онтон ыам ыйын 26 күнүттэн дьиэ таһыгар ыһыллар оҕуруот аһын ыһар кэм буолла. Мантан ыла түүнүн да, күнүһүн да сылыйар буолар. Россия гидрометцентрын тойоно Роман Вильфан этэринэн, Камчаткаҕа, Магадаҥҥа, Саха сиригэр өтөрүнэн түспэтэх сылаас кэлиэ диэни эттэ. Онтон андыһыттарга туһаайан эттэххэ, оруобуна бэс ыйын саҥатыгар Сара Көстөкүүн таҥара саҕана улахан куйаастар түһээри тураллар. Онон анды киирэригэр аар айылҕа бэйтинэн оҥорбут курдук. Андыһыттарга баай байанайы баҕарабыт. Билигин ыам ыйын 20 күнтэн ыам ыйын 25 күннэргэ дылы хайдах халлаан буоларын анаарыахпыт. Эһигини кытта тускул. Ол курдук, Киин улуустарга, киин улуустарга дьэ бу субуотар ылга түүҥҥэ түөр үс түөрт градус сылаас, күнүһүн уон уонна алта градус сылаас буолар. Онто кэлэр сэрэдэҕэ түүҥҥэ түөр нол икки градус сылаас буолар, күнүһүн уон түөрт, уон алта градус буолар. Онто бэнидиэнньиккэ вторникка түүнүн икки үс градустаах тымныы буолар. Уонна киин улуустарга дьэ бу субуота өрөбүлгэ эмиэ улахан тыал түһээри турар. Ол курдук сөкүүндэҕэ уон 11 миэтэрэлээх, өрөбүлгэ сөкүүндэҕэ уон 12 миэтэрэлээх тыал түһэрэ сабаҕаланар. Аны Бүлүү эҥэр улуустарга. Бүлүү эҥэр улуустарга эмиэ бу субуотаҕа өрөбүлгэ түүҥҥү өттүгэр нол биир градус тымныы буолар, күнүһүн аҕыс-сэттэ эрэ градус буолар. Оттон сэрэдэ чэппиэр диэки түүҥҥү өттүгэр икки-түөрт градус сылаас буолар, күнүһүн уон биэс, уон түөрт градус сылаас буолар. Уонна Бүлүү эҥэр улуустарга бу субуотаҕа эмиэ улахан тыал түһэр, сөкүүндэҕэ уон 12 миэтэрэлээх уонна бу Бүлүү эҥэр улуустарга субуота күн ардахтаах, ону таһынан сэрэдэҕэ быстах ардах, чэппиэргэ эмиэ ардахтаах күннэр тураллар. Аны соҕуруулар хаалуустарга. Соҕуруулар хаалуустарга бу субуота өрөбүлгэ эмиэ түүнүн биир алта градус сылаас буолар, күнүһүн уон түөрт уон биэс градус буолар. Онтон кэлэр сэрэдэҕэ түүҥҥэ өттүгэр биир түөрт градус сылаас буолар, күнүһүн уон биэс, уон түөрт градус буолар. Уонна соҕуруулар хаалуустарга субуота күн эмиэ тыаллаах, уон биир, уон икки миэтэрэлээх күүстээх тыал түһэр. Сөҥүү бара биллибэт. Аны Өймөкөөҥҥө. Өймөкөөҥҥө бу суббота бу күн түүнүн 1 3 градус сылаас буолар, күнүһүн 10 11 градус сылаас буолар. Онто кэлэр сэрдэҕэ чэппиэргэ түүҥҥэ түөр 1 2 градус сылаас буолар, күнүһүн 10 уонна 9 градус сылаас буолар. Уонна бу Өймөкөөҥҥө субуота күн ардахтаах, ону таһынан оптуорунньук күн хаардаах ардах, сигирээн уонна сэрэдэ күн быстах ардахтаах буолар. Дьааҥы улуустарга. Дьааҥы улуустарга бу субуота өрөбүлгэ түүҥҥэ түөр 1 уонна 1 градус тымныы буолар, күнүһүн 11 уонна 2 градус сылаас буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥэ өттүгэр 2 1 градус сылаас буолар, күнүһүн 9 11 градус сылаас буолар. Уонна бу Дьааҥы улуустарга эмиэ субуота күн сөкүүндэҕэ 11-12 миэтэрэлээх тыал түһүөҕэ. Аны Халаман Дигир улуустарыгар. Халаман Дигир улуустарыгар эмиэ субуотаҕа өргө түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус сылаас, күнүһүн 12-13 градус сылаас буолар. Онтон сэрэтэ чэппиэр диэки түүҥҥэ өттүгэр 3-4 градус сылаас буолар, күнүһүн 12-11 градус сылаас буолар. Уонна өрөбүл күн ардахтаах. Аны Арҕаа Арктика улуустарыгар. Арҕаа Арктика улуустарыгар бу саамай тымныы улууспут буолар. Манна эмиэ бу субуота өрөбүл күн түүнүн 1-6 градус тымныы, күнүһүн 1-7 градус тымныы буолар. Онтон средаҕа чэппиэргэ түүҥҥү өттүгэр 4-5 градус тымныы, күнүһүн 4-2 градус эмиэ тымныы буолар. Уонна дьэ бу субуота өрөбүлгэ үрдэ улахан субуота күн сүрдэ улахан буурҕа түһэр. Маны сөкүүндэҕэ 20-24 миэтэрэлээх буолар, онтон өрөбүл күн сөкүүндэҕэ 14-20 миэтэрэлээх эмиэ буурҕа түһэр. Ону таһынан бу субуота күн хаардыыр, өрөбүл күн хаардыыр уонна чэппиэр күн эмиэ хаардыыр. Аны күҥҥэ эстиилэрбит. Күҥҥэ дьэ бу куһаҕан күннэр, күннэр бааллар. Ол курдук холобура бу нэдиэлэҕэ сүүрбэттэн 25-кэ дылы субуота, баскыһыанньа, понедельник күн үчүгэй күннэр, барарга-кэлэргэ, айанныырга саамай табыллыбыт күннэр буолаллар. Ол гынан баран вторник, среда, чэппиэр күн куһаҕан күннэр. Манна улахан эстиилэр буолаллар күҥҥэ, инньэ гынан 4 бааллаах бу улахан эстиилэр, онон дьэ киһиэхэ дьайыыта сүрдээх улахан, онон хаар тымыр баттааһыннаах дьоннор сэрэнэн сылдьан, эмкитин чугас тутун уонна транспорынан айанныыр дьоннор эмиэ суолга сэрэхтээх буолун диэн сэрэтэбит. Сайдам санаалаах сахам дьоно, уйгуну оҥорооччу, илгэни биэрээччи, ойуулаах от-мас төрдө, хамсыыр харамай ийэтэ, атаҕар алгыстаах, илиитигэр илгэлээх, биири биэс гынар, биэһи 50 гынар, күнү иэхсит ийэ хотун бэттэх көрөн мичик гын. Туску. Айыыһыккыт суола арылыннын, иэйэхсиккит суола тэлэлиннин, аҕыс айыыһыттаргыт аргыстастыннар, сэттэ иэйэхситтэргит эҥэрдэстиннэр. Чэгиэн буолун, чөл буолун, аныгыскы эпииргэ көрсүөххэ диэри тус-кул. 2022 сыл түмүгүнэн Тааттаҕа социальнай контракт бары хайысхатынан 147 ыалга 25 миллионтан тахса сууммалаах көмө, өйөбүл оҥоһуллубут. Бэйэ дьыалатын тэриниэн, эбии харчы аахсыан баҕалаах дьоҥҥо социальнай контракт көмөтүнэн баҕа санааларын олоххо киллэрэллэр. Манна онтон тирэҕирэн кинилэр буолсубут хайысхаларын сайыннарар, кэҥэтэр кыахтаналлар. Уваровтар хаһайыстыбаларыгар кэлиэхпит эрэ иннинэ эбиллии буолан субу төрөөбүт тыһы ньирэй бэлиэр атаҕар туран таһырдьа дьулуһар. Хаһайыстыбаны тутуу, көрүү-истии, эргиччи үгүс сыраны эрэйэр. Төһө хайдах оту оттуургуттан, сир баарыттан-суоҕуттан хаһаайыстыбаҥ туруга быһаччы ситимнээх. Митрофан Алексеевич суос контракт нөҥүө 205 тыһыынча холкуобайынан үбүлэнэн, баҕалаах от охсорун дьэ атыыласпыт. Лилиан баара кини поддержкалыылар. Лили кини поддержкалыы буолтааттаһын киилэлиэн хамнаныан. Аны тиийдэхэ барытын быһааран биэрэллэр. Биир иһиттэбит куһаҕан буолан торотор эрэ киирэр. Аны тоттаатын туохатан киирбэт. Эннинэн булухан көмө буолла диэн хайыгын. Митрофан Уваров сыл тахсороппун буллахпына дьоҥҥо өҥө быһыытынан от оҕустарыахпын сөп диэн санаатын үллэстэр. Кэтэх хаһаайыстыбаҕа көмөнү сэргэ, бэйэ дьыалатын тэриниигэ көрүллэр үп кээмэйэ сүүстүү тыһыынчанан үрдээн, соц контракт көдьүүһэ өйөбүлэ өссө улаатта. Өҥөнү оҥорор киһи элбээтэ. Ол курдук Кулакова биһиттэн хаалаабыта. Кулакова билин Ытык Күөлү барытын бүтүннүү хааччыйан олорор. Мини-пекарнялар бааллар. Ол курдуктан ыраахтан нэһилиэктэргэ кирип кэлэн тиийбэтидэригэр баайаҕа холобура Хатылаев Аркадий диэн уол арыйбыта үс сыл курдук буолла. Үчүгэй үлэтэ олорор. Устаатта бааллар. Чөркөөххө икки пекарня арыллыбыта. Онон болотон бу биһи уосайан суос контрагы нэһилиэнньэҕэ дьоҥҥо туһалаах буолан диэн биэрэбит. Ол биир эрэ киһи ылан туһанар дьон буолбакка, бу нэһилиэнньэ барыта туһаныахтаах. Туяра Афанасий Винокуровтар Алгыс кафеларыгар күҥҥэ ортотунан сүүстэн итэҕэһэ суох киһи аһаан, сынньанан ааһар. Биир үксүн сарсыарда эрдэттэн аһылларын, аһын көрүҥэ элбэҕин, минньигэһин, итиэннэ тэрээһин буолар күнүгэр киэһэ хойукка диэри үлэлииллэрин иһин дьон бу кафены ордорон талар. Винокуровтар астыыр тэриллэрин саҥардар туһуттан бизнес-былаан суруйан, суос контракка кыттан, көмүскээн, өйөбүлүнэн туһаммыттар. 305 тыһыынча хаччы уу хаччынан бу курдук көмө биэрбиттэрэ. Оборудованиелар бар диэн именно бизнес-план иһин оҥостоммун. Ата бу үлэлиирбэр ынырык күүс көмө буолбута. Мин оннуттан холодильник ылбытым, улахан оһох ылыммытым, бучаанньык, микроволновай, иһит хомуос диэби курдук ылыммытым. Социальнай контракт бу курдук үгүс киһиэхэ баҕа санааны олоххо киллэрэн, соруктаахтык сайдар дьулуһууга бигэ тирэх буолар. Жанна Бурмистрова, Степан Тастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Сахабыт сиригэр 2023 сыл Ил Дархан биллэрбитинэн үлэ сыла буолар дии. Дьэ, ол чэрчитинэн бу үөрэҕири бары хайысхатыгар үлэ бөҕө бары турарынтан бары бэккэ диэн билэҕит. Саха сирин кэнчээри ыччата республикатааҕы тирэх киин иһинэн юннат үөрэтэр методическай полигон үлэтин хамнаһын кэлэр сюжетка сиһилии көрөххө. Саха сирин кэнчээри ыччата республикатааҕы тирэх киин элбэх бырагыраама бырайыак суруйан, бу үлэ сылыгар былааннаах үлэлэри ыыта сылдьар. Олортон биир хайысхата ландшафтный дизайн диэн полигон буолар. Полигон сүрүн сыала-соруга ыччаты үлэнэн иитиигэ, төрөөбүт дойдуга, сиргэ, ытыктабылы иҥэриигэ, үүнээйини таптыырга, кэрэни кэрэхсииргэ. Бу полигоммут олунньу ыйтан үлэтин саҕалаабыта. Манна биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын техникумун оҕолоро кэлэннэр практиканы бараллар. Сайыҥҥы өттүгэр оскуола оҕолоро кэлэннэр манна эмиэ көмөлөһөн, үлэлээн, элбэҕи көрөн, билэн, сайдан бараллар. Уонна оттон биһиги быйылгы саҥа эмиэ проектаахпыт. Ол бу биһиги аттыбытыгар баар республиканскай речевой оскуола оҕолорун кытары эмиэ бииргэ үлэлииргэ, оҕолор эмиэ бу үлэҕэ сыһыаран, ландшафтнай дизайҥа эмиэ сыһыаран үлэлэтии буолар. Тыа хаһаайыстыбатын инники сайдыыта биллэн турар киэҥ билиилээх эдэр ыччаттан тутулуктаах. Саха сиригэр оҥорон таһаарар бородууксуйа бэйэ үүннэри элбииригэр тыа хаһаайыстыбатын техникумун устудьуоннара ис сүрэхтэриттэн баҕаран туран инникини түстэһэ үөрэнэллэр, үөрэ-көтө үлэлииллэр. Билигин полигоҥҥа Дьокуускайдааҕы тыа хаһаайыстыбатын техникумун устудьуоннара практикаларын бара сылдьалларын көрөбүт. Устудьуоннары кытары кэпсэтиэххэ, баһаалыста, үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Практикаҕа тэһиэнэ хайда былааннаах ааһарый? Оттон бу практикабытын иккис нэдиэлэбитин юнатка сылдьабыт. Эргин арааһынай сортары олортубут, сибэккилэри, помидор, оҕурсу, кабачок, подсолнух, уонна хаппыста. Оттон профессиям буолар үүт аһы оҥоробут, переработкалыыбыт уонна эт астары оннук инньэ Онно бэйэбит эмиэ тойон буолуохпутун сөп, ИП-арынан хайаан иһин. Тоҕо чуолаан дьэ бу үөрэххэ быйдааҕы туттарсарга сананныҥ? Отон тойон буолар. Юннат станцията 1954 сыллаахха тэриллибитэ. Республикаҕа маҥнайгы эбии үөрэхтээһин тэрилтэтэ буолар. Полигону сүүрбэ сыл устата салайбыт Светлана Семеновна Данилова итиэннэ саҥа ландшафтный дизайн хайысхатын киллэрбит Полина Петровна Яковлева үлэлээбит билиилэригэр олоҕуран быйылгы сезон үлэтин саҕалаата. Манна ландшафтный дизайнтан ураты оҕуруот аһын, сибэкки, экзотическай үүнээйилэргэ тиийэ олордуунан дьарыктаналлар. Полигоҥҥа араас үүнээйини барытын үүннэрэллэр эбит. Олортон саамай хамаҕатык табыллан үүнэр үүнээйинэн лагинария буолар. Лагинария экзотическай үүнээйилэргэ киирсэр. Холобура, кинини хатаран бараннар бу курдук маракасы диэн музыкальный инструмент оҥороллор эбит. Лагинария Африкаҕа уонна Орто Азияҕа киэҥник тархаммыт үүнээйи буолар. Юннат полигонугар аан маҥнай 2002 сыллаахха теплицаҕа үүннэрэн саҕалаабыттара. Маннык арааһынай көрүҥнэри үүннэрэбит. Так, ол быһыар дюффа диэн маннык растительнай мочалкалары үүннэрэбит. Онно ато маннык змея диэн эмиэ сорт лагинарий бар. Буолана, бу лагинариялар барыта сиэниллэллэр. Кинилэр буолана молочной спелости үүнэ турар маннык үүнээйини аллараа өттүттэн быһан сииллэр. Кини бэйэтэ оннук үүнэн турар. Быйыл үлэ уонна уһуйааччы сылыгар олоҕуран эбии туспа композициялар оҥоһуллуохтара. Күһүн атырдьах ыйыгар полигон аанын тэлэччи аһыаҕа. Бары сэргиир дьоҥҥо анаан тустаах консультациялары, оскуола оҕолоругар итиэннэ нэһилиэнньэҕэ экскурсия ыытыаҕа. Элбэх үүнүүнү, өлгөм быйаҥы! Дая Барашкова, Андрей Лазарев, Василий Ильин, Саҥа күн, Дьокуускай. Күнү көрөөччүлэрбит биһигин кытта бииргэ буолун, онтон билигин кылгас тохтобулга барабыт. Күнү көрөөччүлэрбит өрөбүллэр маныаха дьэ саха ханаалыгар туһалаах биэриилэр үгүстэр. Онтон биирдэстэрэ күн дэлэйэ биэрии төрүт ас туһатын тула уонна уопсайынан ким хайдах тугу астыахтааҕын, хайдах иибитий, туох уратылардааҕын барытын эһиэхэ анаан Көтүү Эверстова кэпсиир. Самаан сайын саҕалыытын үөрүүтүгэр бу кэмҥэ саха ыалыгар алаадьы саламаат сытынан дыргыйар. Бүгүн Ньукуолун аһын астыыбыт. Мин аттыбар шеф-асчыт Семен Тарбахов. Үтүө күннэн, Семен. Ньукуолун күҥҥэ холоро эһиги остогугар хайаан даҕаны туох баар буоларый? А то саламаат, конечно, алаадьы, кус миинэ. Саламааппыт бэлэм, киргитибит. Календула эмиэ киһи доруобуйатыгар туһалааҕа биллэр. Противовирусный. Маннык арыгы алаадьыны өлөхмөлөр буһараллар этэ. Южный стиль дииллэр дии. Күн дэлэйэ биэриигэ күндү көрөөччүм соргу дугуй буолуохтун. Оттон биһиги салгыы барабыт. Нолуок инспекцията иһитиннэрэринэн быйыл биир кэлим нолуот счета диэн саҥа системаҕа көһүүнэн сибээстээн саҥа ирдэбиллэр бааллар. Бу туһунан салгыы сиһилии көрүөххэ. Бу бэс ыйыгар дылы мораторий биллэриллэн турар. Ол эбэтэр уведомлениеларын хойутаан түһэрбит дьоҥҥо штраф пока ааҕыллыбат. Ону бу билигин бу күннэргэ хайаан даҕаны уведомлениеҕытын ытын диэн ыҥырабыт. Ону таһынан уведомлениены түһэрбит дьоннор сыыһа оҥорбут түгэннэр баар буолаллар. Ол курдук үксүлэрэ период диэннэрин сыыһа ыйаллар. Бу уведомлениеларыгар упрощенный системаҕа периода 34.01 диэн бу бастакы кварталга оннук нөмер уһуруллуохтаах. Онутан сыыһа ыыппыт дьоннор эмиэ уведомлениеҕытын көннөрөн ыытын диэн ыҥырабыт. Оннуттан быйыл киирбит бу единый налоговый счет систематыгар переходный период диэн биллэриллибитэ. Ол түгэн түгэҥҥэ түгэнинэн туһанан урукку системанан платежное поручениеларын охсубут дьоннор уведомление түһүрүмэхтэрин сөп диэн буолбута. Онуттан бу бастакы квартал түмүгүнэн биһиэхэ саҥа электронный сервис оҥоһулунна. Ол курдук бу уведомлениены түһэрбэккэ эрэ ыытыан баҕалаах дьоннор биһиги налог.ру сайтпыт нөҥүө уплата налогов и пошлин диэн электронный сервискэ кирэҥҥит, онно саҥа раздел аһылынна. Уплата авансов без подачи уведомления диэн сервис аҥаһылынна. Ону таһынатабыт өскөтүн эһиги бу сыл хаҕатыттан эбэтэр бу квартал түмүгүнэн уведомлениеҕытын ыыппыт буоллаххытына, бу сервиһинэн туһанаргыт бобуллар. Тоҕо этэргин эһиги бу сыл устата уже уведомление түһэрэргэ эбээһинэстээх буолан тахсаҕыт. Сайын, онто биллэн турар хас биирдии оҕо туһалаахтык атаарыан баҕарар бириэмэтин дии. Сайыҥҥы лааҕырга араас куруһуоктарга ыртырыан баҕарар. Маныаха дьэ өссө бэл диэтэр төлөбүрдээх лааҕырдар эмиэ бааллар. Биһиги билигин Тулагыга тиийиэххэ, Нюргана Егорова тиийэн туох үлэ ыытылларын уонна оҕолорго хас сууманы төлүүллэрин кытары билистэ. Салгыы болҕойуҥ. Сарданалаах Камила күннэтэ үөрэх кэннэ индюктары, чоппуускалары кытта бодьуустаһаллар. Бройлертан бастакы баартыйа балтараа ый түгэр тахсыбыта, аны бу сотору өссө 300 бройлер чоппуускатын кэтэһэллэр. Оҕолор көтөрдөрү иҥэмтэлээх аһынан аһаталлар, холобур, индюктар собону, моркуобу, луугу сөбүлээн сииллэр эбит. Киһи курдук эмиэ араас майгылаахтар. Күҥҥэ Биирдэ аһатабыт, майгылара оттон ыарахан соҕус, бэйэ-бэйэлэригэр түһүнээччилэр аһа. Бастаан кып-кыччык этилэр, онтон билигин улаатаннар буоллаҕынан уонтан тахха киилэ курдуктар игин ыйааһыннара. Ото майгылара араас буолааччы, аһаттаххынан үчүгэйдэр, аһаппатаххынан кыыһыраллар игин. Агроскуола кыылы, сүөһүнү, казаны таһынан оҕуруот аһын хотолордор. Хортуоппуйу, хаппыыстаны, сүбүөкүлэни, ону тэҥэ бурдук ыһаллар. Нэһилиэктэн 3 километрдээх сиргэ Оттоон, мастаан механизированнай техниканы үлэлэтэллэр. Онон оскуола оҕолоро, пед кэлликтиибэ сылы быһа бодьуустаспыт үлэтэ бэйэлэригэр эбии үбү киллэрэр. Кыылларбыт хылы быһа тураллар булла диэбит. Ол иһин була биһиги оҕолору була эмиэ хылы быһа үлэлэтибит. Например, оҕолор була үөрэх кэмигэр, например, после обеда 2 час үлэлиилэр, онно аҕыйах оҕону ылабыт, например, баала оҕолору. В данное время була, бу апрельге биһиэхэ туох биэс оҕо үлэлиир. Туохха буолланы бу маайга буолан алта үлэлэр дуогурдаһа дьыл дуогурдаһыахтаахпыт. Тулагы оскуолатыгар теплицияларын 5 сыллааҕыта туппуттара. Билигин манна оҕурсуу, перец, помидор сибэккилэнэн астанара чугаһаабыт. Үөрэнээччилэр күн ахсын уу-хаар куталлар, үүнээйилэрин эмтииллэр, томтууллар, уоҕурдаллар. Оҕолор сайдалларын таһынан научнай үлэҕэ ылсаллар, ону сэргэ хамнас аахсаллар. Хамнаспыт 9000 буолар биир ый иһигэр. Күҥҥэ 2 чаас үллүүбүт, неделя алта күн үллүүбүт. Сайын үһүс сезоҥҥа киирээри дьон мин либо манна теплица үллүүбүт, либо поляҕа үллүүбүт. Получается, но хамнаһа уже улахан соҕус буолар, потому что үлэтэ эмиэ элбэх соҕус буолар. Үлбэ 5000. Бу бэс ыйыттан оскуола иһинэн баар Кэскил лааҕыр толору күүһүнэн үлэтин саҕалаары олорор. Биирдии сезоҥҥа сүүрбэлии оҕо хабыллыаҕа. Бу курдук сайын устата үс сезонунан 16 саастарын туолбут тохсус, онус, 11 кылаас үөрэнээччилэрин ылыахтара. Оҕолор үстэ ботуччу аһыахтара, сайыҥҥы сынньалаҥнарын туһалаахтык атаарыахтара. Ульяна Егорова, Екатерина Аммосова, Павел Пахомов, Тулагы, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэрбит, Нам уран тарбахтаахтара былыргылыы кылынан хатыйан, дьөһөгөй оҕотун оҥорон таҥан таһардылар. Бу үлэ кээмэйинэн да уратылаах, ол курдук үрдүгэ балтараа метрэ, биоһун икки убаһа кутуругуттан оҥоһуллубут сыралаах үлэ түмүгүн Нюргиана Романова сырдатта. Мария Аманатова салайар сөрүө түмсүү иистэнньэҥнэрэ ахсыа буолан бу курдук улахан үлэни айан таһаардылар. Дьөһөгөй оҕотун кылынан оҥоруу аан маҥнайгы идиэйэтэ нэһилиэктэр икки ардыларынааҕы уус-уран көрүү фестивалыгар кыттар инниттэн кэлбит. Ат балтараа миэтэрэ үрдүктээх, биэһэн икки убаһа кутуругуттан тахсыбыт. Маныаха иистэнньэҥ кыргыттар үлэни үллэстибиттэр. Ыҥыр анныган угуллар, бутай диэн. Былыр бу манныгы халыҥ гына буутайдаан буутай бile хатыйаннар ыҥыр аныан уураллар эбит бile сылгы сиһигэр ол онтукайдыттан хайааны биһи барбан хатыйынан оҥордубут хатыытын ти бары уопсай оҥордубут ата бу кыргыттарбыт кыраһыабай өттүн бу маннык бу оһуорун өттүн эдэр кыргыттарбыт тиги хатаатылар уонна бу хатыытын өрүүтүн, аҕыс утаҕынан өрүүтүн үксүн бэйэм оҥордум. Бу киэргэлин ийэм барытын чэ бэйэм оҥоро сатаатым. Бу ыҥырын буоллаҕына Вера Никифоровна Винокурова диэн оҥор кырдьаҕаспыт оҥорбута, кырдьаҕаспыт кини буоллаҕына наһаа бэйэтэ эмиэ олох туспа идеялаах. Но бу сарайын киэргэтиитин бэйэм оҥорбутум, бу туоҕун игин кини уопсай основатын оҥорон биэрбитэ. Уонна бу Обаһа тугуттан тириититтэн туоҕун дэпситин оҥорбуппут. Эмиэ сонуннук көстөр. Онтон бу дьэ туоҕун буоллаан кымньыытын эмиэ биир үүнээччим партизантан сылдьар Новгородов Александра диэн кини оҥорбута. Бу туох түөт утаҕынан түөт муннуктуу өрүллүбүт кымньыы диэн. Уонна баттан дэйбиирэ бэйэбит киэнэ. Дьөһөгөй оҕотун кимиэллээх туйахтаах Суордаайы Хара ат диэн олоҥхо атын аатынан ааттаабыттар. Биир интириэһинэйэ, бу ат ыһыллар, хомуллар, онон даҕаны элбэх ыһыах киэргэлинэн буолуоҕа. Бу төбөтүн буллаҕынаттан бэйэбит бастаан оҥорбуппут, маннык буолуохтаах диэн, онтон бу формаҕа кэтиттэхпит дии. Бу иһигэр буоллаҕына туох баар полистирол иһинэн бу маннык каркас оҥорбуппут иһэ. Икки аҥыы бу манан ортотунан арахсар. Ону буоллаҕына Иванов Сергей диэн нам туох Көбөкөнтөн төрүттээх Сергей оҥорбута. Ну бу хараҕын иинитигэр Руслан Афанасьевич оҥорбута. Манна дьээдьэ илиитэ эмиэ баар, элбэх киһи көмөлөөн оҥорбут туга ата диэххэ. Үөһэ өттө бу манан ортонон аҥарданан уһуллар иккитте. Аха каркаһа бу маннык уһуллар, маннык кэтэрдилэн кэлэр. Онтон бу атаҕа остуол курдук туохтаах, ол онно туспа сылдьар маннык. Ити бу аллараа атахпыт олох уһуллубакка итини бииргэ сылдьар каркаһын кытта. Ол ата биһиэнэ маннык үс туох буолар транспортировкатыгар. Маннык хас биирдии чааһа иҥэн-тоҥон оҥоһуллубут, киэргэтиитэ, симэҕэ чочуллубут. Оттон кыл, сиэл сүдү кистэлэҥэ ордук тыыннааҕымсытан көрдөрөр. Юрген Романова, Иннокентий Крошапкин, Саҥа күн, Нам улууһа. Бүлүү улууһа уустар түөлбэлээн олорор сирдэрэ буолар. Онуоха манна тимир уустара сатабылларын олохтоохторго тарҕаталлар, баҕалаахтары төрүт дьарыкка уһуйаллар. Норуот омук буолбут ураты култуурата уран уустарбытынан утумнанар, үүнэр көлүөнэҕэ бэриллэн, салгыы сайдар кыахтанар. Ол курдук саха киһитэ туппутун эрэ иччилээн, уус илиитинэн айымньы арааһын оҥорор уран дьоҕурдаах. Билигин тан тимир уһаарытын син кыайа туттубут уонна бэйэбит саха тимирин сатаан уһанар буолан оттон бэйэбит манна диэн эттэххэ толору этэргэллэ тимир уустара диэн ааттаныахпытын сөп буолла диэхэ. Онон биһиги манна бэйэбит тимирдээх тааспыт чугастыы манна эти Бүлүү өрүскэ тимирдээх хайатыгар уонна Ахталдьыйааҥҥа баар. Уоннаттан урудаабыт оттон үчүгэй састааба сытар буоллаҕа дии. Инньэ оттон ол биһи бэйэбит тааспытынан күүскэ уһанан эдэр уолаттары сыһыараммыт, билигин бу күүскэ үлэлииллэр, хамсыыллар. Бүлүү куорат олохтооҕо Егор Федоров тимир ууһа. Кини бу дьарыгын төрүттэриттэн удьуордаан утумнаахтык дьарыктаммытын түмүгэ уус үлэлэрэ улахан биһирэбили ылаллар, элбэх көрүү күрэхтэр кыайыылаахтарынан буолаллар. 15-16 сыллаахпын уонан саҕалаабытым. Бастаан гаражка уһаммытым, онтон 21 сыллаахха мастерской тутуннум. 22 сыллаахха улаатыннарбытым, уонна молот туруоруннум эбии. Инструменим барта бар уһанарга. Ахталдьаан рудата бу. Маны уһаараммыт, эмиэ болгуо тимир ылан бараммыт, тоҥоһук оҥоробут. Хомус да оҥоробут, батыйа да оҥоробут, убаһах даҕаны. Бу аҕыйах хонуктааҕыта эмиэ Томскай мэҥэ сатыбылга уһаарбыппыт. Тимир 30 киилэ рудааны уһаараммыт, 8 киилэ 700 грамм тимир ылбыппыт. Выставкалары кэрийэбит, дьон үлэлэрин көрөбүт, үөрэтэбит. Тимир уустара сатабылларын олохтоохторго тарҕаталлар, баҕалаахтары төрүт дьарыкка уһуйаллар. Ол курдук Егор Федоров мастерскойыгар уустар бу сырыыга быһах охсон көрдөрдүлэр, сүбэ-ама биэрдилэр. Кэлэммин оттон көрдүм, иһиттим. Баҕарбыт баҕа санаам туолла. Хайдах уһаналларын көрдүм. Интэриэһинэйэ диэн хаһаайын барытын үчүгэй кэпсээн биэрдэ. Уонна үчүгэй ыстааллар маркаларын кэпсээтэ уонна хантан атылыһыахха сөбүн кэпсээтэ. Уонна практически хайдах үлэлээбитин барытын көрдүм, иһиттим. Газовай тарелканы тутталлар эбит. Кэргэним иһэр уһанабын. Мин бары барыта баар, но опыт тиийбэт диэххэ. Ону улахан уустары көрөөрү, истээри кэлбитим. Ити курдук саха төрүт дьарыгын өрө тутан сайыннарар уустар баалларын тухары өбүгэ ситимэ быстыбат, удьуор утумнанар. Саҥа күҥҥэ Бүлүүттэн Александра Хабытчарова. Күндү көрөөччүлэрбит, кылгас угуйук кэннэ биһиги көрсүөхпүт, Саха ханаалыттан арахсымаҥ. Уҥмат уһун тыыннаах тулуурдаах Дьөһөгөй барахсан сиэлэ субуллан, кутуруга буркайан, бу ыстаннаран иһэрэ ама хайа бэйэлээх хаанын хамсаппат, өрүкүппэтэх буолуоҕай. Бүгүн сэһэм сирэ биэриигэ ат сүүрдүүтүн үөрэтэн чинчийбит Егор Андросов кэлэн ыалдьыттыаҕа. Биэриини күнүс 12-ни 15 аһата көтүппэккэ көрөөрүн, күндээх интэриэһинэй истиҥ иһирэх кэпсэтии буолуо диэн эрэннэрэбит. 2005 сылтан Ил Дархан бирииһэ олохтон уотан хылай элбэх сылга кэлэр. Уонтан тахсалыы. Былырыын холор 10 сылга кэллэ. 21 сыллаах абалааны 14 сылга кэлбэтэ. Быйыл эмиэ бир оччо ото кэлиэ буоллаат. Гонка вооружений дииллэр биһи дьон бытабыт. Били бирис булаатан хааттан хаалганы ылыахтарын баараллар. Аны хүрүк ылган хонну күлбэтэ. Эрдэ тохтууллар. Тараамалан энегиннээн. Та, конечно, үчүгэй сылгылар сылдьаллар. Холор майын күнү кылдьар. Оле быйыл хет табыланнааны хеттис отто төгүлүн хүрүө Ил Дархан бирииһигэр. Номоххо киирбит саха норуотун тапталлаах бөҕөһө Петр Егорович Попов бүгүн 80 сааһын томточчу туолла. Аатырбыт бөҕөһү кытта спортивнай журналист Баһылай Посельскай көрүстэ. Кылбаҥнатан тустар уол таптал аатынан сүрэхтэммит, тустуу поэзиялаах буоларын итэҕэппит, көҥүл тустууга Россия чемпиона Петр Егорович Попов бу күннэргэ үбүлүөйдээх 80 сааһын томточчу туолла. Аатырбыт бөҕөс көрдөрөрө кэпсиирэ элбэх, бэйэтэ уһуруйан таһааттарбыт түөрт кинигэлэрэ саха сиригэр көҥүл тустуу сайдыытын билиһиннэрэллэр, тустуу ньымаларыгар сүбэ быһыытынан туттуллаллар, хас да көлүөнэ тустуу маастардарын аан дойду олимпийскай чемпионнар хаартыскалара элбэҕи өйдөтөллөр, санаталлар. Тустууну ытаасылыктаахпыт, тустууну таһара хатыахтаахпыт. Ол иһин мин бу музей директорын быһыытынан сүрдээх элбэҕи көрөн бараммын чахчы тустуу музейа наада эбит дии санаатым. Удьуордарын төрүттэрин утумнаан Петр Попов оҕо эрдэҕиттэн эт-хаан өттүнэн сайдыылаах, тэтиэнэх буолан, спорт үгүс көрүҥнэригэр тэҥ хаастыылаахтарын баһыйталыыра, тустууга дьоҕурдааҕа биллибитэ. 14 саастаахпар тустарбын өйдүүбүн. Онно хааһынан эҥин улахан арассыы диэн суох этэ быһыыта. Оҕолорго диэн баар быһыылаах этэ быһыыта. Онтон улахан дьону кытта киллэрэн туһуннараллар этэ. Хоро диэн биир нэһилиэктэн киирэн биир улахан киһини кытта тустан 14 саастаахпар кыайбыппын өйдүүбүн. Петр Попов оҕо саастарыгар Элгээйи оскуолатын физкультура учуутала Степан Александрович Суон дьарыктаабыта, онтон Дьокуускайга тиийэн чөмпүйүөннэри бэлэмниир үтүөлээх тренер Николай Николаевич Волков илиитин иһигэр киирбитэ. Сахалартан бастакынан 1961 сыллаахха уолаттарга Эвеско үс чемпионатыгар үрүҥ көмүс мэтээлинэн наҕараадаламмыта. Биэс киһини кытта тустаммын ол кыайталаатым барытын алтыс киһибэр киирэн тустаммын ол очконнан кыайтаран хааллым. Икки да хас очконнан кыайтаран кыайтаран эбистим чэ. Инигинем иккис место буолбутум. 1963 сыллаахха Спартак бүтүн Союзтааҕы хэбиэтигэр, 1964 сыллаахха Россия чаттарыгар басаталаабыта, 1965 сыллаахха Калининградка буолбут улахан дьоҥҥо Россия чемпионатыгар кыһыл көмүс мэтээл хаһаайынынан буолары ситиспитэ. Бүтэһиккэ киирэммин ол Хасан Кочеевы кыайдым, онтон бүтэһигэр ол Станислав Кадзиевтэн киирэммин, ол киһини кыайаммын Россия чемпиона буоллум. Ол хакка спортивный көстүүм биэрэллэр этэ. Ону туохтан үчүгэй баҕайы көрөр этибит. Дефицит. Аа, дефицит буоллаҕа. Петр Егорович ордук киэн тутта Эвеско хамаанданан уонна Россия чемпионаттарын кыһыл көмүс мэтээллэрин ылаттаабытын ааттаталыыр. 26 сааһыгар тустуутун тохтоппута, ыал буолан олоҕун оҥостуммута, сыбаайбаларыгар олимпийскай чемпионнар ыалдьыттаабыттара умнуллубат кэрэ бэлиэ түгэн. Олоҕун аргыһынаан Любовь Иннокентьевналыын кыһыл көмүс сыбаайбаларын 4 сыллааҕыта бэлиэтээбиттэрэ. Икки улахан оҕолорбут уже пенсионердар. Ол үлэлииллэр. Онтон икки кыс буолан Москваҕа олороллор. Сэттэ сиэн баар уонна үс хос сиэн бар. Бу ровно 27 апреля прадедушкабыт оҕо сылыгар диэн кысчаан төрөөтө, правнучка. Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай училище иитиллээччилэрин кытта көрсүһүүгэ Петр Егорович Попов хайдах тустуук буолбутун, туруоруммут сыалы-соругу ситиһэргэ утумнаах дьарык, күннээҕи режими, бэрээдэги тутуһуу булгуччулааҕын, сөбүлээн туттар албастарын, кимнээҕи кытта тустубутун, хапсыһыыларын сытыы түгэннэриттэн кэпсээтэ, ыйытыыларга хоруйдаата. Табыллан хаамай таптаан тустар ыйаһына бэттон киилэтэ. Онно аҕыйах киилэни икки, үс киилэни түһэрэн тустар этим. Эттон киилэҕэ. Саха тустуутун соргулаахтык ааттапы манныгы көлүөнэ бөҕөһү Петр Егорович Попову үбүлүөйдээх 80 сааһынан эҕэрдэлиибит, чэгиэн чэбдик буолууну баҕарабыт. Баһылай Посельскай, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтигэр Кэрэли диэн оҕо сайдар киинэ таһаарылаахтык күн бүгүҥҥээҥҥэ дылы үлэлии-хамныы турар. Манна улуус Хүрбэ алта оскуолатын кытта сөбүлэҥ түһэрсэннэр 2006 кэриҥэ үөрэнээччини хабан үлэлииллэр. Сиһилии үлэ хайдах бара турарын кэлэр материалга көрүөххэ. Күндү көрөөччүлэр, биһиги Кэрэлли оҕону эбии үөрэхтээһин киинигэр кэллибит. Киирэн ыалдьыттыахха. Биһигини Саха сиринэн кытаччы буспут алаадьылаах көрсөллөр. Үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Биһигини киирэр ааҥҥа киин дириэктэрэ Марианна Юрьевна Билюкина көрсөр. Кэрэлигэ күн бүгүн 461 оҕо дьарыктанар. Барыта алта хайысханан 18 анал программа үлэлиир. 2018 сылтан оҕолору сахалыы эйгэҕэ уһуйар сайдыы программатын тутуһаллар. Кэрэли турар сирэ даҕаны ураты суолталаах. Улуус биир ытык дьиэтэ буолар. Бу 1953 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас улууһун уустарынан тутуллубут дьиэҕэ-уокка киирэн турабыт. Бу сэбиэскэй кэмҥэ райком партиялаахтарга диэн коммунист партията үлэлээн олорор кэмигэр ыччаттарга уонна бу оройуоннааҕы комитет үлэлииригэр анаан оҥорбут дьиэлэригэр-уоттарыгар киирэн турабыт. Биһи манна үлэлээн-хамсаан олоробут. Киирэ түһээт хаҥас диэки өҥөйдөххө, Анастасия Ивановна Слепцова салайыытынан Айылгы фольклорнай ансамбла оҕолорго төрүт дорҕоон, ырыа-тойук, өбүгэ саҕаттан кэлбит олоҥхо умсугутуулаах эйгэлэрин арыйар. Оҕолор бу эйгэни толору баһылаан, билиилэрин-көрүүлэрин хаҥатан, үгүс ситиһиини аҕалаллар. Биир оннук бастыҥ холобур, онус кылаас үөрэнээччитэ Дархан Жирков. Дьулусханнаах дьолуо маҥан халлаан дьураатыттан тутуллубута биллибэт. Ааны дайды диэн ананан айаллан охтон баранар мастаах, уолан баранар уулаах, ортотуруу дьаҕыл дойду диэн оҥоһуллубута эбитэ үһү. Бу олоҥхону этэ тураҥҥын хараххар тугу ойуулаан көрөҕүнүй? Тугу кэпсиирбин ойуулаан көрдөрөм. Бу билинэ эппит тылларым орто дойдуну ойуулуур. Кэрэли устун хааман истэххэ биир чуумпу хос баар. Ол онно үөрэнээччилэр иһийэн олорон болҕомтолоохтук тугу эрэ ыла-ыла имитэллэр. Ол түмүгэр аныгылыы моһуоннаах иһиттэртэн саҕалаан кыыллары-сүөллэри хоһуйар араас оҥоһуктар күн сирин көрөллөр. Бу барыта оҕолор сылаас илиилэринэн оҥоһуллубут айымньылар буолаллар. Билсиҥ, Татьяна Борисовна Яковлева салайааччылаах туойунан оҥоруу куруһуога. Бу иннигэр тутан олороҕун да оҥорбут иһиттэргин? Аха, буолаллар. Упсанан бу хайдах буолар эбитий бэрээдэктээн этэр буоллахха бастаан тугу гынаҕытый? Амыстаан анык туох оҥороҕун шарик курдук. Аны анык гынан баран Курду ураан да? Курдуоппун бу хаппанын диэн. Быһыытын оҥороҕун буоллаа дии. Более анык оҥороҕуна стенка курдук маннык гынан таххаҕын. Ээ, ник сыһаран сыһаран иһэҕин диэ. Туойунан оҥоруу куруһуогун кытта сэргэстэһэ Мария Владимировна Ефимова салайааччылаах «Дьикти көстүүлэр» диэн сыахай куруһуога үлэлиир. Дьон мөссүөнүн таба ойуулаан, таҥаһыгар-сабыгар тиийэ кичэллээх, үгүс тулууру-дьулууру эрэйэр дьарыкка оҕолор иллэҥ бириэмэ буллулар эрэ кэлэ тураллар. Айар талаан арылларыгар бэртээхэй куруһуок диэн сыаналыахха сөп. Кырдьык, оҥоһуктары көрө туран, киһи оҕолор дьоҕурдарын үрдүктүк сыаналыыр. Бу былаана полимерная глина диэн аныгылыы материал. Кини оһоххо буһар. Онтон куукулаларбыт эмиэ сирэйдэрэ игин барта полимерная глинанан оҥоһуллар. Онно илиитэ таҕа айын холобура, проволока, таҥас диэбит курдук. Төһө өр үөрэнэллэри оҕолор манныкка? Үс сыллаах программалаахпын. Онтон той буор куруһуогар барыахтарын иһин сөп дальше сайда. Күндү көрөөччүлэр, манна араас оҥоһуктары көрүөххэ сөп. Холобура, биир бэйэм сэргии көрбүтүм диэн бу Саха Республикатын норуодунай артыыһа, бука бары таптыыр, ытыктыыр киһибит Марина Попова Эдьиий Марынаҕа анаммыт сыахай. Аскалон Семенов, Арсен Степанов, Саҥа күн, Майа, Мэҥэ Хаҥалас. Сунтаар улууһугар 2023 сыл төрөөбүт төрүт тыл сыла. Бу тула араас хабааннаах үлэ ыытыллар. Соторутааҕыта баһылыктар улуус бары хайысхатыттан туруу үлэһиттэрэ, ыччаттар кыттыылаах саха тылын түһүлгэтэ төрүттэнэн үс сыллаах тосхол ылылынна. Бу тэрээһиҥҥэ биһиги биэрдэлээхпит Тускулана Горохова-Кабельянова кыттыыны ылла. Ийэ тылбыт сарсыҥҥытын Сунтаар бүгүн түстээтин диэн саха тылын саргытын түстүүр, инникитин торумнуур түһүлгэҕэ эдэр эмэн халайаччы үлэһит барыта кытынна. Араас ааттаах, сыаллаах тоҕус түһүлгэҕэ үс сүүстэн тахса киһи кыттыыны ылла. Блин, хиддер аттара эти үрөхтэр, эти аншлагтар им барыта нууччалыы холобура. Я люблю Лүчээн, я люблю Нахара диэбит курдук. Мин та ити үрэҕиҥ диэн. Холобура, оннуктарга биһиэхэ били проект биэрдилэр. Били аншлаг оҥоруҥ диэн. Онно талбыт тыллара һөҕүҥ диэн. Һөҕүҥ диэнтэн эй били проект оҥоруҥ таһаарыҥ диэн. Түһүлгэҕэ этиллибит, ыйыллыбыт барыта сурукка тиһиллэн, аҕа баһылык иннигэр көмүскэннэ. Биһиги күндэйэлэр бэйэбит бу хайысха үлэлэспиппит ыраатта. Онуоха туран бүгүн биһиги оҕо доруобуйата тупсарыгар, кини ис-хаан сахалыы тыыннаах буоларыгар анаан айыы алгыстаах хамсаныылар диэн саҥа тэттик брошюра тахсарын туруорустубут. Онон нэһилиэк битигэр эмиэ бу үлэлии хамсыы сылдьар төрүт толкуй удьуорутума диэн проекпытыгар эмиэ эбии үрээн саҥа сүүрээн курдук сэргэх туоҕа киллэриэхпит диэммин наһаа идея ыллым. Улууспутугар төрөөбүт төрүт тыл сыла биллэриллэн бу тула үс сыллаах тосхол ылыллан, салгыы үбүлэнэн олоххо киириэҕэ. Тоҕус түһүлгэнэн арахсаннар араас проблеманан үлэлээннэр проектор уруйан таһардылар. Олус интэриэһинэй проектор. Маннык дьоннор булана токкуйдара Хайдагара бар проблема барын билэллэр, өйдүүллэр. Онон тонжа хайдах быһаарыахха диэн уу синтирээни идея бөтөн киллэрдилэр. Сунтаар киин библиотеката бу сылга туһаайан бэйэтин иһигэр эмиэ баһылыктар, уопсастыбаннас, үөрэҕирии, култуура эйгэтиттэн ыҥырыылаах ыалдьыттаах сүбэ-соргу түһүлгэтин тэрийдэ. Ол түмүгүнэн Ааҕар Сунтаар диэн проект олохтонон таҕыста. Сахалыы тылынан кинигэлээх баай библиотекалаах дьиэ кэргэн көрүү күрэһэ, маны таһынан нэһилиэктэринэн ааҕар нэһилиэк көрүү күрэһэ буолуохтаахтар. Итиэннэ оттон биһиги дьиэ кэргэттэри сахалыы ааҕар дьиэ кэргэттэри көҕүлээн кинилэр киэҥ эйгэҕэ таһаарарга араас хабааннаах тэрээһиннэри ыытабыт. Уонна оттон ыччаттарга ордук туһаайабыт эмиэ бу биир хайысханан буолар. Онон кинилэргэ бу дорҕоонноохтук бүнүүтэҕэ бириэмэҕэ ааҕааһын диэн маны таһынан сахалыы аахпыт кинигэлэрэр күһүн буктрейлердэр күрэстэрэ буолуохтаах. Сөп онуттан ахсын ыйга остуоруйа киэһэлэрин ыыталыахтаахпыт. Саха саргылаах сарсыҥҥыта эйигиттэн, миигиттэн, биһигиттэн тутулуктаах. Саҥа күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулаана Горохова-Кобельянова уонна Радомир Сергеев. Күннү көрөөччүлэрбит салгыы Алдан Угаяныгар баар буола түһэбит. Иистэнньэҥ Зинаида Николаевна Григорьева араас кыыл тириитинэн иистэнэр өрөспүүбүлүкэҕэ буолар күрэстэргэ кыттыыны ылар эбит. Онон салгыы талааннаах Иистэнньэҥ туһунан биһиги биир идэлээхпит Николай Федоров сырдатар. Угаян оскуолатыгар Тюрдан үс сыл устата үлэлээбит норуот маастара Зинаида Николаевна Григорьева араас дьэрэкээн ойуулаах көбүөрдэри тигэрин олус сөбүлүүр. Биир үлэни ылсан бараммын хайаан да тиһэҕэр тиэрдэбин, иистэнэ олорон салгыы тугу тигэрбин толкуйдаан барабын диэн үллэстэр. Холобура, бу истиэнэҕэ ыйанан турар бүүчээнтэн оҥоһуу 6 ый устата тохтоло суох тигиллибит. Бу сыл аҥаара буол. Сыл аҥаара устатын туххары тикпитим. Притом олох тохтообакка тигэбин. Миэхэ условия бар, тыаҕа общиналаахпын, онно дьиэ бар, үчүгэй баар кыра. Ол дьиэҕэ таҕыстахпына, айылҕаҕа бардахпына вообще аһыллабын. Туох баар туоҕум үчүгэй түүл, үчүгэй санаа барыта онно үлэм барыта табыллар олох. Бу иис көрүҥэ быыччы күлэ, тулууру, дьаныардаах сыһыаны ирдиир. Зинаида Николаевна бөһүөлэк сайдарын туһугар ис сүрэҕиттэн кыһаллар, тэрээһиннэргэ, сырдатар үлэлэргэ барытыгар кыах баарынан кыттыһар. Бэйэтин билиитин-көрүүтүн эдэр дьоннуун үллэстэр сыалынан салайтаран, олохтоох дьахталларга, эдэр ыччакка иистэниигэ маастар-кылаастары тэрийэр. Зинаида Николаевна бэйэтэ Ленинскэй оройуонун Орто Наахартыттан төрүттээх. Дойдубуттан арахсыбытым почти 56 сыл буолла дии. Эдэр эрдэхпинэн арахсан, ол хаҕана сэбиэскэй былаас эрдэҕинэн оннук-маннык төрүттэри үөрэтии төрүччүгүн диэн уох этэ понятие. Оннук кэлэн хаалбытым уонна биирдэ да бара сылдьыбатаҕым. Онтон бу кэнники иһиттэхпинэн мин аҕабынан ийэм Хүрдээх иистэнньэҥ эмээххин диэн кэпсээбиттэр ити куоракка Дьокуускайга бардахпынан истээччибин. Истэн кэлбитим олохтоох хиртэн халлаантан түспэтэх буоллаҕа дии ыллым иистэнэн бар хаанынан бэриллибит диэхпин баҕарабын. Мин кинилэри түүлбэр көрөбүн. Таба таҥастаах дьоннору. Кинилэр миэхэ ойуулары көрдөрөллөр. Зинаида Николаевна кэргэнин кытта бииргэ олорбута биоһун төрдүс сылыгар барда. Биэс оҕолоохтор, элбэх сиэннээхтэр. Кыргыттара бары төрдүөн урбаанынан килиэп оҥоруутунан дьарыктаналлар. Оттон уоллара общинаны салайар. Элбэх сиэннээхтэр, дьиктитэ диэн бары уолаттар. Мин бу кырдьан баран өйдөөтүм. Хайдах оҕолору иитэн-үөрэтэн таһаараҕын? Кырдьар һааскар оннук олороҕун диэн кыра проблемалаах, аҕыйах проблемалаах. Оттон иһин өйдөһөн, өйдөһөн олордохпут 54 сыл. Мин оскуолаҕа 43 сыл үлэлээбитим. Ол тухары үлэлиирбэр мин ийэм миэхэ тирэх буолбута. Ол сүлэһит эмээххин этэ. Үйэтин хааһын тухары фермаҕа мускуллан доярканнан сүөһү көрүүтүгэр үлэлээн пенсия таххан баран миэхэ көһөн кэлбитэ. Уонна оҕолорбун диэки курдук улаатыннаран үрдээх улаханнык көмөлөспүтэ. Бу курдук оҕо сиэн тапталын билбит Зинаида Николаевна Григорьева сөбүлүүр дьарыгын туһунан билистибит. Удьуору утумнаан тэриинэн иистэнэри өрө тутар Угаян олохтооҕо Зинаида Николаевна дьону-сэргэни сырдыкка угуйара үүнэн-сайдан иһэр ыччакка үтүө холобур буолар. Николай Федоров, Андрей Рукавишников, Саҥа күн, Угаян. Күндү көрөөччүлэрбит, саҥа күн биэриигэ бүгүн биһиги саҥа ырыаны истиэхпит. Биһиэхэ ыалдьытты кэллэ бу түһэ сарда Айсан. Үтүө сарданан. Дьэ бу саҥа ырыа сүрэхтэниитэ буолаары турар. Дьэ бу ырыаҕын ким суруйдай уонна бу доҕуһуолун ким таҥан таһардай? Бу ырыабын оттон бастан туран Мактаныахпын баҕарабын мин күндү дьүөгэбэр, уже бу эдьиийим кэриэтэ буолбут киһибэр Далаанаҕа, кини тылыгар уонна матыыбыгар «Дьолбор эйигин көрүстүм» диэн ырыаны, хабыс саҥарыаны бүгүн эһиэхэ сүрэхтии кэллим. Дьэ, үчүгэй. Отон уопсайынан эһи элбэхтик устуруллубут игин диэти Далаана булман хадатан. Ото быйылгаттан саҕалаан биһиги бу нуччалыы тахаттандым курдук буолар булаа дии саҕалаатыбыт. Элбэх баай улуустары кэрийдибит, Ньурбаҕа, Үөһээ Бүлүүгэ, Бүлүүгэ һырыттыбыт. Чугастыы улуустарга һырыттыбыт уонна ону таһынан Бүлүү бөлөхтөрү кэрийэн кэлэн бараммыт. Ыһыахха оттон эмиэ былаанныыбыт. Кэнсиэр. Концерттары былаанныыбыт, оннуттан көрүөхпүт эмиэ баҕар гастролунан ханна эмит айанныахпыт. Оттон бу ырыаҕын холобура эн эрдэ холобура ырыаларын били чугаһаама суох хадыр маннык күстээх оҕус бэйэбэр бэйэм хааламмын бэйэбэр бэйэбэр хааламмын бу олох атын оҕус ырыа буолара буолуо хадыр ити Далаана диэбиккэр оннук ырыаны кэтэһэр аха ол холобура эрдэ наар табыллыбатах таптал наар соҕотох хаалбыт деген кыыс туһунан ыллыһыртаам диэбит холобура онтон опсынан мээнэҕэ эппэттэр ырыа киһи олоҕугар чахчы суолталаах уонна дьайыаҕын сөп холобура бэйэбин былаана бу билигин атын хайысханан атын хайысханан боруобалаан көрдөҕүм дии холобура Далаана миэхэ анаан минээн бу гастроллуу сылдьар кэмнэрбитигэр айанныы сылдьаммытыгын Айса эйиэхэ наһаа үчүгэй олох били ыраас сырдык олох иэйиилээх наһаа үчүгэй таптал туһунан сылдьан эрэ били гастролга концертыын ырыттахпытына истэр көрөр буллаа дии хайдах ырыалары тахан толорорбун да барыта миэнэ чугаһаама кими да чугаһаппаппын кэлимэ арыйыма инча барыта олох би чугаһаппат баайырыалар булаа дии ол иһин имбиир эдэр киһи буоларын быһыытынан хайатар даҕаны эйиэхэ бу репертуаргар инник дьоллоох таптал туһунан ырыалар хайатар да наадалар диэн санааттан оннуттан тутатына холобура матыыбын тылларын истээт даҕаны сөбүлээбитим сүрэхпинэн олох сразу өтө көрөн киирбитэ диэххэ наада. Түргэн баайдык хадара Владислав Петров диэн үчүгэй музыкант уол баара. Бэйэтэ буллаана Санкт-Петербурга, Питергэ олорор. Киниэхэ онлайн эрийэммит, хуруйаммыт. Бу ырыаны хайдах көрөҕүн, наһаа үчүгдүк музыкалааҥҥын ыытара диэбиппитигэр эмиэ кылгас кэм иһигэр оҥороххон ыытан, бараммыт куоласпытын устаммыт, то бу сотору кэминэн радиоларга игин сүрэхтэниэҕэ. Интернет ситимигэр игин. Саҥа ырыа тахсыбатаҕар аатта ийэхэ Саҥа ырыа тахсыбатаҕар аатта. Эбит кырдьык, һэ? Бэйэн ырыа суруйаҕын? Бэйэм ырыаттан хуруйааччыбын. Хоһоон иһин бир хуруйа баар. Хоһоон иһин хим бир айар куттаах киһи буллаам диэбит да. Хас бидии айар куттаах киһи нуччалыттахана хим бир эмоциональный хоҕус буолар, хим бир түүллэрдээх буолар, холобура тиэтэллэр дихорох итирыны түүһээбитим ол кэнниттэн уһуктан туран бараммын. Түүннэрийн тураннар хуруйаллара. Оннук бар. Тыллар тиийэн кэлэллэр, матыып тиийэн кэлэр, айанныы хырыттахтарына, ханнара хырыттахтарына хэп. Холобура оттон ол иһин миэхэ миэтэ хороҕор тыллар ин киирэн кэлэллэр. Тыллар киирэн кэлэллэр, матыыптар киирэн кэлэллэр. Икки сулус иһин диэн хаһан эрэ тубляан бастаан ыллыырым хаҕана хуруйбут ыралаахпын ээ. Ол ырыбынан иһин ону мана кыттыбытым саҥа ырыаҕа кыттыбытым. Онтон бу ырыаҕар дьэ баҕар клип устар былааннааҕым болуу. Бу ырыабар от ыйыгар ыһыахтар игин кэннилэриттэн арыыча бу уоскуйбутун кэнниттэн да сүпсүрген ыһыах игин блин аян бөҕөтө буолаары сылдьабыт холобура уже заказтар игин уже били киирдэхтэрэ дебит да ол иһин уоскуйа түһэн баран от ыйын ортотун игин дикките клип устарга былаанныыбыт. Айылҕа били силигилээн тыллан турар кэмигэр, тупсан турар кэмигэр ти. Сепата айсыны эйигин көрөштербит бу олох иле көрүөхтэн бараллары булу кэнсиэрге диэн театр тебин хэп. Ханна опсынан бэн аяр киһэҕин иин былаанныгын ду? Бу Туймаада ыһыгар быйыл хүрбэ төрдүс сөбө бэһэс чылаларыгар буолар ди. Ол онно чэ турунан хайыбыны диэмин чэ хаян барыммын айар концерт оҥорон эребин сольный концерт оҥорон эребин. Ыһыакка дие. Ата наһаа бу холобура ти ыйтар буллахытына то бу чугасты ханнык концертка кыттаҕата диир буллахына ол концерт оҥорон эребин онна аны күһүн тып мээнэ кэпсиирикпин хэп но тоба эһиэхэ кэлбитчэ онтон уже туохпутун иин ылан олоробут концертнай туохпутун иин уже ылан олоробут. Ачаны күһүн сольный концерт. Театрбытын аны күһүн октябрь ыйга маҥнайгы айар киһибин. Белемнени Белемнени тон номно баран эрдэҕэ буолуо. Бу сольный концерт диэн кыдьык наһаа элбэх үлэттэн таххар. Наһаа элбэх үлэттэн таххар, онно бу ырыабын бүгүн хүрөхтии кэллим дии. Ону түгэнинэн туһанан бу бэс ыйын 11 сына 12 күннэригэр Далаана икки күн устата айар киэһэлэр буолаары турар. Маҥнайгы концера бэйэтэ сольнай концера буолар була доҕотторо кыттыыны ылаллар. Иккис күнүгэр буллаана кини суруйбут ырыаларынан ырыаһыттар концертыыллар. Сөп. Айса, бу түһэсэрде кэлэн ылдьаапкар эйхаммахтанабыт, уонна билигин күндү көрөөччүлэрбит телевизорга тыаһын уһун улаатыннарыҥ сабыс саҥа ырыа Айса толорутугар биһиги истиэххэйиҥ бу түһэсэрде. Онтон Оннотон биһиги көрсүөххэ диэри диибит, аныгыс эпирга көрсүөхпүт. Аныгыс туонна барыта эһиэхэ табыллыннын, ситиһиилээх өрөбүллэри баҕарабыт, чэгиэн буолун. Сарсыҥҥы күн кэрэ буолуо, килбик мичээргин санаатыа, нарын иэйим сылаас тыынын сүрэххинэн эн сэрэйи, санаам сырдыыр, дууһам ирдиир, истиҥ тылларын эн эти, таптал отун уматаҥҥын аналлаах доҕорум буолуой. Дьолбор эйигин көрүстүм, аналлааҕым, ыраас таптала былаҕар уйдараммын, мэлдьи бииргэ буолуох өрүү сэгэрдэйим, ыраас санааны бадыһа олох устун. Курус санаа үрүмэтин үрэйэҥҥинэн кэллиҥ дии, уйаҕас мин чараас куппун үйэ тутан эн долгуттун, дьолтон үрбүт харахтаргар олох отун.